Obwo abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okutongoza okushaba kwa Mbarara Diocese, Minisita General Kahinda Otafiire ashabire abantu okukorera hamwe n'okuyamba abantu abatarikwebaasa ngu kandi eki bakikore kurungi. Timwakireebera hamwe, timwakikorera mu kituru kimwe nk'eipeesha. Nikyo ntuura nimbagambira kugira nti mbwenu eby'okuguma nimutwarira Yesu ebikoijo mubirekyere aho ahabw'okuba mwakumukuura amaino. Hoona we Yesu araanene ebikoijo. Obunaku bukuhika naabibabingisa. Yesu ni fakitori ya shukaari n'enki? Kahinda ashabire abantu boona okwejumbira omu kushaba ngu kandi bashabe Mukama Ruhanga abahwere babaase kuba abantu b'omugasho omu biro by'omu maisho. Mbwenu ekikunshemeza munonga n'okureba ngu karavani terimu kushaba kwonka. Haza naareeba moto yaanyu eri Ora et Labora. Abatakumanya orurimi rwaitu ruriya nikibaasa Ora, pray and work. Ora et Labora. Oshabe. kandi okore. Chairperson w'ekibiina ekya AMDA, Gumisiriza Chris, yaashoboorora bimwe aha bintu ebi barikukora omu bwire obw'okushaba okwa Caravan. Kuheereza abandi abantu abarikwetaaga oburemu abaine ebizibu abarikwetaaga ngu babakwatireho. Twine eky'amaani omu ruzinduko oru, nituza kuba twine medical camp ei turikweta Amuda Medical Camp. B'abany'ishengyero aha murundi ogu kandi abari ba memba b'ekibiina ekya Amuda nabo baahika aha mukoro ogu. Nk'eizina ryayo oku ririkugamba ni Association y'entunguuka. Kandi entunguuka eine akakwate n'okukora, eine akakwate n'okutiina Ruhanga, eine akakwate n'okuyambayambana. Nikyo orikureeba aba Amuda nitukora hamwe omu by'okushaba, omu by'okukora, omu by'okushoma. Abantu ku bahurira gavumenti bateekateeka ngu n'ab'eby'obutegyeki bonka kwonka gavumenti tekora yonka, ekora n'amadiini, ekora n'aba private sector oba abantu abaine emirimo yaabo nka buriijo kandi ekora na munya Uganda weena. Mbwenu AMUDA erikurabira omu by'ediini kandi etarikushoroora. Nikyo kintu kikuru munonga ekirikusingayo. Waaza kwetegyereza ahu Amuda egiire omu karavani okwiha nizitandika, titukakozire gye research nungi kworeka impact yenyini ekyabaireho kwonka ebimwe ebi turikureeba nk'omu mashomero, nk'abantu abamwe ababaire baine emishango ei barikwija bakaganiiraho nabo, empinduka eriho kandi mpango. Kandi b'abantu b'obutoosha baashoboorora oku beeteguriire okwejumbira omuri karavani y'omwaka ogu. Gashakwa Jimmy Muhumuza.